א גוט מועד טייערע חברים ידידי השיעור, מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת עירובין דף פ"א עמוד ב', לאמיר אנהייבן גאנץ אונטן ביי די משנה דף פ"א עמוד א', זאגט די משנה, נותן אדם מעה לחנווני או לנחתום כדי שיזכה לו עירוב דברי רבי אליעזר, זאגט רבי אליעזר אז א מענטש קען גיין צו א חנווני איז א shopkeeper, אדער א נחתום איז א baker וואס זענען זיינע שכנים, און ער גייט צו איינעם פון זיי און זאגט זיי hey קוק הער, איך געב דיר געלט, דו גייסט דאך שפעטער supply ען דעם עירוב, מען גייט צו דיר קומען שפעטער נעמען א ברויט פאר די עירוב, דא האסטו געלט, איך וויל האבן א חלק אין דעם עירוב. זאגט רבי אליעזר אז דאס איז נישט קיין שום פראבלעם, וויבאלד דו האסט מיר יעצט געגעבן די געלט, פשט איז האסטו באקומען א חלק אין דעם עירוב, שפעטער מען לייגט די עירוב איז זייער גוט. וחכמים אומרים, חכמים זאגן ניין, לא זכו לו מעותיו, געלט האט נישט קונה געווען, דאס הייסט חכמים האבן געהאלטן אז ווילאנג יענער געבט אים נאר געלט, פשט איז האט מען נישט געמאכט קיין שליח ער זאל לייגן א עירוב פאר אים, נאר וואס ער וויל קויפן א חלק אינעם עירוב, קויפן א זאך מיט געלט קען מען נישט טון, חכמים האבן געמאכט א תקנה אז געלט קען נישט קונה זיין, מען קען מאכן קנין חליפין, מען קען מאכן אנדערע קנינים, אבער געלט איז נישט קיין סארט קנין, און ממילא וויבאלד געלט איז נישט קיין סארט קנין, קומט דאך אויס מיט דעם דו האסט געגעבן געלט איז עס גארנישט ווערט, פשט די חלק אין דעם עירוב האסטו נישט דא, ווייל געלט קען נישט קונה זיין, און ממילא זאגן חכמים לא זכו לו מעותיו און דו האסט גארנישט אויפגעטון. זאגט די משנה ווייטער, ומודים, אבער חכמים זענען מודים בשאר כל אדם שזכו לו מעותיו, טאמער ס'איז געווען ער איז געגאנגען סתם צו א אנדערע מענטש וואס יענער האט נישט קיין געשעפט, ער איז נישט קיין baker, ער איז פשוט צוגעגאנגען צו אים האט אים געזאגט דא האסטו געלט, איך וויל, איך וויל האבן א חלק אינעם עירוב, דעמאלס זאגט די משנה חכמים איז מודה, אין אזא פאל ארבעט עס יא. און וואס די חילוק? ווייל די חנווני ער גייט על סמך אויפן געלט, דאס הייסט ער פארלאזט זיך יענעם געגעבן געלט, פשט איז ער וויל קויפן א חלק אויפן געלט, ער גייט נישט על סמך פשט איז יענער האט מיר געמאכט א שליח, נאר פשוט ער accept די געלט ווייל ער איז א shopkeeper, ווייל דאס איז זיין ביזנעס. מה שאין כן טאמער ס'איז א פריוואטע מענטש, דער פריוואטע מענטש ער איז זיך נישט צוגעוואוינט צו האבן געלט, און ממילא פשט איז ווען יענער גייט אים איבערגעבן געלט, איז פשט איז אז ער מאכט עס אלס שליחות, איך וויל דו זאלסט לייגן די עירוב פאר מיך, און ממילא אויף אזא פאל איז חכמים מודה בשאר כל אדם אשר זכו לו מעותיו, אז די געלט האט יא זוכה געווען פאר אים, אבער ווייטער נישט אלס קנין, ווייל קנין מיט געלט קען מען נישט טון, נאר פשוט אלס שליחות, אז איך גיי צו א פרעמדע מענטש וואס ער האט נישט קיין shop, איך געב אים געלט, איז פשט איז, איך מאך אים א שליח זאל לייגן אייער פאר מיך, און מילא א שליחות, דאס קען מען אוודאי אויך טון, די זעלבע זאך לגבי די חנווני, טאמער איך קום צום חנווני איך זאג איך מאך דיך א שליח, דעמאלטס איז אוודאי נישט קיין פראבלעם, נאר היות דו האסט אים פשוט געגעבן געלט, פשט איז געלט האט דיך נישט קונה געווען, און ממילא האט עס גארנישט אויפגעטון. זאגט די משנה ווייטער שאין מערבין לאדם אלא מדעתו, איי וואס איז מיט די חנווני, אפשר זאל ער עס מאכן פאר אים, אלס סמך פאר אים, אויף דעם זאג איך ניין, שאין מערבין לאדם אלא מדעתו, ס'מוז זיין מדעתו, יענער מענטש ווען ער האט דיך איבערגעגעבן געלט, פשט איז האט ער איבערגעגעבן געלט פשוט אלס shop, ער וויל קויפן א חלק אין דעם ברויט, ער וויל קויפן א חלק אין דעם עירוב, קויפן א זאך מיט געלט דאס קען איך נישט טון, און ממילא האלטן חכמים אז ס'האט גארנישט אויפגעטון לגבי די חנווני און די נחתום. זאגט די משנה ווייטער, אמר רבי יהודה, זאגט רבי יהודה, במה דברים אמורים, ווען איז דאס געזאגט געווארן, בעירובי תחומין, דווקא בעירובי תחומין, דעמאלס האב איך א פראבלעם אז מען קען נישט מאכן אזא סארט זאך, איך קען נישט גיין צום חנווני אים געבן געלט, פארוואס? ווייל איך קוק אים אן אז ער האט פשוט גענומען דעם געלט אלס דזשאב, יעצט וויל ער לייגן א עירוב, מוז ער ווערן א שליח, צו לייגן א זאך פאר א צווייטן קען איך נישט טון, ווייל ס'איז חבין לו לאדם, ווען ס'קומט צו עירובי תחומין, פשט איז אז איך באגרענץ יענעם ביז ווי ער קען גיין, אזוי האט מען געשמועסט אז לגבי וויאזוי ארבעט עירובי תחומין, א מענטש קען גיין בעצם אין זיין גאנצע שטאט, enter ט ער זיין שטאט, האט ער נאכאמאל 2000 אמות וואס ער קען גיין, נאך די 2000 אמות, יעצט בעצם ביז דארטן קען ער גיין, יעצט וויל ער גיין ווייטער, מוז ער לייגן א עירוב דארטן, קען ער גיין נאכאמאל נאך 2000 אמות, יעצט וואס מיט די אנדערע זייט פונעם שטאט, דאס האט ער פארלוירן, ווילאנג ער האט געלייגט זיין עירוב דארטן איז 2000 אמות ארויס פון שטאט, פשט איז זאגט ער ער וויל קונה שביתה זיין דארטן, פארלירט ער די אנדערע זייט פונעם שטאט. וואלט ער גארנישט געלייגט, וואלט ער געגאנגען 2000 אמות צו די זייט, 2000 אמות אויף צוריק פון די אנדערע זייט פון שטאט, יעצט מ'האט געלייגט די עירוב האט ער פארלוירן די 2000 אמות אויף צוריק. ממילא וויבאלד ס'איז א חוב פאר א מענטש, אויף דעם זאגט רבי יהודה, וועגן דעם ארבעט עס נישט. אבל בעירובי חצירות, אבער לגבי עירובי חצירות, וואס די גאנצע זאך איז פשוט מ'זאל קענען טראגן צוזאמען מיט די שכנים, דאס איז דאך נישט קיין פראבלעם, און ממילא זאגט ער, מערבין לדעתו ושלא מדעתו. טאמער האט ער געטוען די זעלבע זאך לגבי עירובי חצירות, דארט נישט קיין שום פראבלעם, אז ער גייט צום חנווני און זאגט איך וויל קויפן א חלק אין דיין עירוב, זאגט ער נישט קיין שום פראבלעם, הגם בעצם די געלט איז גארנישט קונה, נאר וואס ס'איז כאילו האט יענעם געבעטן צו מאכן א. עירוב, יעצט הגם יענער איז נישט געווארן זיין שליח, ווייל יענער איז דאך א חנווני, ער איז דאך געוואוינט צוצונעמען געלט, אבער איך קען לייגן א עירוב פאר א צווייטן, לפי שזכין לאדם שלא בפניו, ווייל איך קען מזכה זיין פאר א מענטש שלא בפניו, ואין חבין לאדם שלא בפניו, א חוב פאר יענעם דאס קען איך נישט טון, ממילא לגבי עירובי תחומין, פשט איז מאך איך א חוב פאר יענעם, איך רעסטריקט יענעם אז ער קען מער נישט גיין אויף צוריק, אבער לגבי עירובי תחומין, און פארקערט לגבי עירובי חצירות, וואס דארטן פארקערט איך מאך אים נאר א טובה מען זאל קענען טראגן, און ממילא אפילו די געלט האט נישט קונה געווען, אבער איך קען עס טון פאר יענעם, איך קען עס מאכן שלא מדעתו. און ממילא זאגט רבי יהודה, דאס וואס חכמים האבן געזאגט אז ס'איז רעסטריקטעד לגבי חנווני אדער לגבי די נחתום, דאס איז דווקא טאמער עס קומט צו עירובי תחומין, מה שאין כן לגבי עירובי חצירות, דארט נישט קיין שום פראבלעם, אפילו חכמים וועלן מודה זיין מען קען טון אזא סארט זאך. פרעגט די גמרא מאי טעמא דרבי אליעזר, וואס לכאורה איז טעמא די טעם פון רבי אליעזר, מען האט דאך געהאט א גוטע טענה, געלט קען נישט קונה זיין, און ממילא ווי אזוי קען רבי אליעזר קומען זאגן, איך גיי צום חנווני, איך האב נישט געמאכט קיין שליח, נאר וואס איך האב געזאגט איך וויל האבן א חלק אינעם עירוב, און ס'איז קונה, ס'איז חל. פרעגט די גמרא הא לא משך, ער האט דאך נישט געמאכט קיין משיכה, און געלט איז נישט קונה, אויב אזוי וויאזוי ארבעט עס? זאגט די גמרא אמר רב נחמן אמר רבה בר אבוה, עשאו רבי אליעזר כד' פרקים בשנה, רבי אליעזר האט געמאכט די הלכות שבת לגבי דעם אזוי ווי די ד' פרקים בשנה, און די גמרא איז מסביר דתנן אונז האבן געלערנט בד' פרקים אלו אויף פיר צייטן פון די יאר דאס איז געווען ערב פסח, ערב שבועות, ערב ראש השנה און ערב שמיני עצרת, האבן געזאגט דעמאלטס קען מען זאגט די משנה אויף די צייטן בפרקים בד' פרקים אלו משחיתין את הטבח בעל כרחו, קען איך גיין צום שוחט און איך קען אים צווינגען צו מאכן א שחיטה, וואס הייסט, זאגט די משנה דארטן, ואפילו שור שווה אלף דינר, אפילו א מענטש האט געקויפט, האסט א שור וואס איז שווה אלף דינר, א ממש א גאר טייערע שור, ואין ללוקח אלא דינר אחד, און יענער אידל האט זיך געקויפט א חלק אין דעם שור, איין דינר, ממש א קלייניקייט, נאך אלץ כופין אותו לשחוט, קען ער גיין צווינגען דעם שוחט אז ער מוז שעכטן, ממילא זאגט די משנה דארטן ולפיכך, אם מת, אויב איז ער געשטארבן, טאמער די בהמה איז געשטארבן, אויב אזוי מת ללוקח, ווערט פארלוירן די לוקח, ווייל איך קוק אן אז די לוקח ער האט שוין א חלק אין די בהמה, היות ער האט שוין א חלק אין די בהמה, אויב אזוי זאג איך אז וואס, אז מת ללוקח, דו האסט יעצט פארלוירן געלט, די בהמה איז געשטארבן, ס'איז גארנישט ווערט יעצט, אבער דיין חלק איז דארט אינעווייניג, היות דו קענסט דאך צווינגען דעם שוחט ער זאל שעכטן די בהמה, אפילו ער פארלירט א געוואלד פון געלט פון דעם, ס'איז א טייערע בהמה. דו האסט גענומען איין דינר דארטן, למעשה ס'ווערט אזוי אסאך מער, און יענער גייט פארלירן נאכאלץ, דו מעגסט אים צווינגען, אבער ס'גייט מיט קאנסעקווענסעס, אז וואס אז טאמער די בהמה שטארבט, פשט איז די געלט וואס דו האסט לאמיר זאגן אינוועסטעד דארטן, דאס האסטו פארלוירן. פרעגט די גמרא, מת ללוקח? וואס? ס'זאל זיין די מת זאל זיין פאר די לוקח? ער נעמט די לאס? ווי אזוי קען עס זיין? הא לא משך, ער האט דאך קיינמאל נישט געמאכט קיין משיכה, מילא ווי אזוי איז געווארן צו זיינס? מיט וואס איז געווארן די בהמה זיינס? זאגט די גמרא, אמר רב הונא, ניין, בשמשך, מען רעדט זיך דא אז וואס? אז ער האט טאקע יא געמאכט משיכה, און ממילא וויבאלד ער האט געמאכט משיכה, קען איך אים יעצט צווינגען, און ממילא די זעלבע זאך איז פארקערט, איז יעצט טאמער די בהמה שטארבט, האסטו פארלוירן דיין חלק אין די בהמה. פרעגט די גמרא, אי הכי, אויב ווילסטו זאגן אז וואס? אז מען רעדט דא אז דו האסט געמאכט משיכה, אויב אזוי אימא סיפא, לאמיר אנקוקן די סיפא פון דארטן, שטייט דארטן אז וואס? בשאר ימות השנה, אבער א גאנץ יאר, ס'הייסט נישט די ד' פרקים, נישט ערב שבועות, נישט ערב פסח, נישט ערב ראש השנה, און נישט ערב שמיני עצרת, און די מפרשים זאגן פארוואס סוכות רעדט מען נישט, ווייל סוכות איז נישט געווען קיין צייט וואס די עולם האט געמאכט גרויסע סעודות, די עולם איז געווען ביזי מיט לולב, מיט סוכה, ממילא דעמאלטס איז נישט געווען קיין צייט וואס מען האט געמאכט גרויסע סעודות, מילא איז דאס נישט געווען די הלכה. אבער פרעגט די גמרא, קוק אויפן סיפא, שטייט דארט משאר ימות השנה, אינו כן, טאמער א גאנץ יאר, טאמער דו האסט גענומען א חלק אין די בהמה, ווילאנג יענער האט נישט געעכטיג פארקויפט די בהמה, און דו גייסט דו גייסט אים הייסן שעכטן יעצט, עט ער פארלירן א געוואלד פון געלט, דעמאלס זאג איך נישט אז דו קענסט צווינגען דעם שוחט אז יא, דו מוזט מיר שעכטן די בהמה. זאגט די משנה לפיכך אם מת, די זעלבע זאך וואס זיין פארקערט, אויך א גאנץ יאר, טאמער די בהמה איז יעצט געשטארבן, מת למוכר, פשט איז די מוכר ער האט פארלוירן, און די געלט וואס יענער האט אים געצאלט דארף ער צוריק געבן, היות יענער קען דיך נישט צווינגען, פשט איז יענעמס חלק איז נאכנישט א גאנצע חלק דארטן, און מילא די זעלבע זאך איז פארקערט יעצט, טאמער די בהמה איז געשטארבן, מוז די מוכר יעצט צוריק געבן די געלט, די לאס איז אויפן מוכר. פרעגט די גמרא, אמאי פארוואס זאגסטו מיר אזוי, לכאורה הא משך, דו האסט מיר יעצט געזאגט אז די רישא רעדט זיך מ'האט געמאכט משיכה, אויב האסטו געמאכט משיכה, אויב אזוי א גאנצע יאר אויכעט, פשט איז וועם באלאנגט דעם חלק, די דינר באלאנגט צו די לוקח, אויב אזוי וואס זאגסטו מיר אז וואס די לאס איז אויפן מוכר, טאמער זאגסטו אז די מ'האט געמאכט די משיכה, אויב אזוי פשט איז די לוקח האט שוין קונה געווען א חלק אין די בהמה, אז ער האט שוין קונה געווען א חלק אין די בהמה פשט איז עס זיינס, אז ס'איז זיינס זאל ער האבן די לאס. זאגט די גמרא, אמר שמואל בר יצחק, זאגט רב שמואל בר יצחק ניין, לעולם בשלא משך, אין אמת'ן אריין רעדט זיך דא אוודאי מ'האט נישט געמאכט קיין משיכה. איי האסט מיר געפרעגט א קשיא פון די רישא, מהיכי תיתי, ווי אזוי קען די לוקח זאגן אז ער פארלירט יעצט, ער האט דאך גארנישט געמאכט קיין משיכה, ער האט גארנישט געטון. זאגט די גמרא, במה עסקינן, בשזיכה לו על ידי אחר, ער איז געגאנגען צו א צווייטן, ער האט געזאגט יענער האט מיר געגעבן א דינר, דו זיי קונה אין די בהמה א דינר פאר יענעם מענטש, פשט איז אז א שטיקל קנין איז דא געווען. ממילא זאגט מען אזוי, בד' פרקים אלו, אין די פיר צייטן דזכות הוא לו, אז וואס? אז ס'איז א זכות פאר יענעם, דאס הייסט יענער געבן די געלט, אבער פשט איז אז יענער איז יעצט אוועק געגאנגען, יעצט איך בין געגאנגען און פון מיין אייגענע וועגן איז די מוכר געגאנגען און געזאגט פאר א צווייטן, זיי עס קונה פאר יענעם. ממילא די ד' פרקים זאג איך אז וואס דזכות הוא לו, א מענטש, כ'פארשטיי ער געט אויס געלט, פארוואס געט ער אויס געלט? ווייל ער וויל קויפן פלייש, יעצט איז די צייטן וואס מען מאכט סעודות, און ממילא וויבאלד די ד' פרקים איז זכות הוא לו, זכין לו שלא בפניו, פשט איז מיט דעם וואס די מוכר איז געגאנגען, אויף שלא לדעת דעם לוקח און געזאגט פאר א צווייטן, זיי קונה דאס פאר יענעם, וויבאלד ס'איז א זכות פאר יענעם, און ממילא איז זכין לו שלא בפניו, ממילא אפילו יענער איז נישט דארטן, למעשה יענער וויל עס דאך זיכער האבן, פארוואס וויל ער עס האבן, ווייל ערב פסח, ערב שבועות, ערב סוכות, דאס זענען צייטן וואס מען מאכט גרויסע סעודות, און ממילא זאג איך אז וואס איז זכין לו לאדם שלא בפניו, און ממילא עס קומט אויך מיט קאנסעקווענסעס, איז די בהמה יעצט געשטארבן, פשט איז די לוקח האט פארלוירן ווייל די בהמה איז עכט געווען זיינס, איי איך האב קיינמאל נישט אליינס קונה געווען, נאר יענער האט עס געטון פאר מיך, ווער זאגט איך האב געוואלט, נאר זכין לאדם שלא בפניו, יעצט א צייט וואס דו ווילסט זיכער אויסגעבן געלט פאר פלייש, און ממילא זאג איך אז ס'איז דיינס, מה שאין כן בשאר ימות השנה, דחוב הוא לו, ווער זאגט ער וויל אויסגעבן געלט פאר א סעודה, ער וועט דאך טאקע געבן געלט, אבער ווער זאגט אז ער וויל טאקע יעצט אויסגעבן, אפשר האט ער חרטה געהאט, יעצט נישט קיין צייט אינמיטן יאר צו מאכן גרויסע סעודות מיט פלייש, און ממילא וויבאלד ס'איז א חוב פאר אים, אין חבין לו אלא בפניו. מוז יענער זיין דארטן, און ממילא וויבאלד יענער איז נישט דארטן, דו האסט מזכה געווען פאר יענעם דעם שטיקל פלייש דורך א צווייטן, אן דעם וואס דער לוקח איז דארטן, זאג איך אז די גאנצע קנין האט נישט איז נישט חל געווען, און ממילא קומט אויס אז יעצט ווען די בהמה איז געשטארבן, ווער האט פארלוירן די געלט? די מוכר, ער האט פארלוירן די געלט, מה שאין כן די לוקח זאגט, איים סארי, איך וויל צוריק האבן מיין געלט, געסט מיר נישט מיין פלייש, איך וויל עס צוריק האבן, איי יענער האט געמאכט א קנין, דאס איז א חוב פאר מיך, איך בין נישט אינטערעסירט צו עקסעפטן דעם חוב, איך בין נישט אינטערעסירט אז יענע קנין זאל חל זיין, און וויבאלד ס'איז אין זכין לו לאדם שלא בפניו קומט דאך אויס אז דער מוכר דארף צוריק געבן דעם געלט פאר'ן לוקח. זאגט די גמרא, ורב עולא אמר רבי יוחנן, רב עולא זאגט צו רבי יוחנן, זאגט בשם רבי יוחנן, בד' פרקים העמידו חכמים דבריהם על דברי תורה, אין די ד' פרקים האט מען צוריק געשטעלט די הלכה אויף דברי תורה, דאס הייסט, איך נעם א צווייטן תירוץ, פארוואס זאג איך לגבי די רישא אז ס'באלאנגט צום מוכר, פשט אז די געלט באלאנגט צום מוכר און די לוקח איז דער וואס האט פארלוירן דא, ווייל בד' פרקים אלו העמידו חכמים דבריהם על דברי תורה, מ'האט צוריק געשטעלט אויף די הלכה מדאורייתא. דאמר רבי יוחנן, דבר תורה מעות קונות, ווייל אין אמת אריין, געלט בעצם קען קונה זיין, נאר וואס, ומפני מה אמרו משיכה קונה, פארוואס האבן חכמים געזאגט אז דו מוזט מאכן א געהעריגע קנין, ווי למשל משיכה דארפסטו מאכן, פארוואס זאגן חכמים אז געלט איז נישט קונה, ווייל גזירה שמא יאמר לו נשרפו חיטיך בעליה, ווייל איך האב מורא אז יענער וועט זאגן אז וואס, נשרפו חיטיך בעליה, און ממילא יענער וועט זאגן, דו האסט קונה געווען פון מיך, דו געב איך דיך געלט, און ממילא וואס וועט יענער זאגן, אקעי שכוח פאר די געלט, מארגן וועט ער קומען נעמען, לאמיר זאגן די חיטים וואס ער האט געקויפט מיט דעם געלט, האבן חכמים מורא געהאט יענער וועט אים זאגן, אה איים סארי איך האב געהאט א שריפה עס איז אלעס פארלוירן, די געלט דאס איז מיינס, דו האסט קונה געווען די חיטים, און ממילא האבן חכמים געזאגט, דו מוזט מאכן משיכה, דו מוזט זען די פראדאקט, דו מוזט מאכן משיכה, דארפסט מאכן א געהעריגע קנין, און ממילא דאס איז פשוט תקנת חכמים געווען, אבער באמת מדאורייתא זאג איך אז וואס אז געלט איז יא קונה, אז מען קען מאכן א קנין מיט געלט, און ממילא זאגט די משנה דאס איז געווען די סיבה פארוואס רבי אלעזר האט געהאלטן אז לגבי דא העלפט עס יא, ווייל לגבי דא האט מען געמאכט א תקנה אז וואס מען גייט צוריק צו די ארגינעלע דאורייתא'דיגע דין, בעצם מדאורייתא געלט קען יא קונה זיין, און ממילא געהאלטן רבי אלעזר לגבי שבת זאג איך אז ווען דו ביסט געגאנגען קויפן די עירוב פונעם חנווני, ביסט געגאנגען קויפן די עירוב פונעם נחתום, איז דיין געלט יא טוט עס אויף, ווייל מדאורייתא טוט עס טאקע אויף, נאר וואס ס'איז געווען א תקנת חכמים זאל נישט קונה זיין, לגבי דעם דין קוק איך אוועק אויף תקנת חכמים, און איך גיי צוריק צום דאורייתא'דיגן דין, האלט רבי אלעזר וויבאלד איך גיי צוריק צום דאורייתא'דיגן דין, איז פשט איז אז די געלט וואס איך האב דיר געגעבן איז קונה געווען, מילא אז ס'האט קונה געווען איז געווען א גוטע עירוב, מה שאין כן רבי יהודה האט געזאגט ניין, געלט איז נישט קונה, און מילא ווען דו גייסט צום חנווני, פשט איז דו האסט נישט געמאכט קיין שליח נאר דו ווילסט דיך קויפן א חלק, קויפן מיט געלט גייט נישט, איי זאל יענער זיין א שליח שלא מדעתו? לגבי מבוי גייט עס, גייט עס, לגבי חצירות גייט עס, אבער לגבי תחומין גייט עס נישט, פארוואס? ווייל דארט מאכסטו א חוב פאר יענעם, יענער פארלירט פלאץ ווי צו גיין, מה שאין כן טאקע לגבי די אנדערע חצירות דארט נישט קיין פראבלעם, וויבאלד ס'איז א זכות פאר אים, האט די גמרא געזאגט אז דארטן איז עס יא אקעי. זאגט די גמרא ווייטער, ומודים בשאר כל אדם, האבן געלערנט אז וואס? אז טאמער גייט ער צו סתם א פרעמדע מענטש און זאגט אים דא האסטו געלט, דעמאלס ארבעט עס יא. פרעגט די גמרא מאן שאר כל אדם, ווער איז דער סתם אנדערע מענטש? זאגט די גמרא אמר רב בעל הבית, סתם איינער וואס וואוינט דארט אין די חצר און ער גייט צו אים און ער געבט אים געלט. וכן אמר שמואל לבעל הבית, אזוי זאגט אויך שמואל, דאמר שמואל, לא שנו אלא נחתום, דווקא ווען מ'האט געזאגט אז ס'ארבעט נישט, ווען זאגן חכמים מ'קען נישט טון אזא זאך מיט געלט דאס איז דווקא ביי נחתום, אבל בעל הבית קונה, אבער לגבי א בעל הבית, דארטן קען מען עס יא מאכן אזוי ווי מ'האט שוין פריער מסביר געווען. ואמר שמואל, לא שנו אלא מעה, ווען איז געזאגט אז ס'איז א פראבלעם, דאס איז דווקא מיט געלט, אז איך גיי געבן געלט פאר חנווני, איך גיי געבן געלט פאר נחתום, דעמאלס זאג איך אז איך האב א פראבלעם, ווייל זיי האבן געזאגט אז געלט קען נישט קונה זיין, אבל כלי, אבער געט אים א כלי, דעמאלס קונה איז עס יא, דאס הייסט אז ער מאכט עס מיט א קנין חליפין, ער זאגט אים דא האסטו מיין קנין, איך געב דיך מיינס א כלי, און מיט דעם וויל איך האבן א חלק אין דעם עירוב, פשט איז, דעמאלס איז עס א געהעריגע קנין, אז עס איז געמאכט א געהעריגע קנין, דעמאלס אוודאי ארבעט עס יא. ואמר שמואל, זאגט שמואל, לא שנו אלא דאמר ליה זכי לי, דאס איז ווייטער אזוי האט מען געזאגט אויס ביז יעצט, אז ער האט געזאגט אים פשוט נעם די געלט, דעמאלטס ארבעט עס נישט ווייל פשט איז ער זאגט איך וויל מיך קויפן, איך וויל זוכה זיין א שטיקל אין דעם עירוב, און ממילא אזא וועג ארבעט עס נישט ווייל געלט קען נישט קונה זיין. אבל אמר ערב לי דעמאלס שליח שויה וקניה, אז ער געבט אים געלט און ער זאגט אים איך וויל נישט קויפן קיין חלק אין דעם עירוב ווייל איך ווייס געלט קען נישט קונה זיין, נאר וואס וויל איך, איך וויל דו זאלסט זיין מיין שליח, דו חנווני ווען דו גייסט לייגן דעם עירוב, און ווען דו גייסט געבן דעם ברויט צו יעדעם איינעם, איך מאך דיך א שליח דו זאלסט לייגן פאר מיך, אין אזא פאל אז דו מאכסט אים א שליח, דעמאלטס איז נישט קיין פראבלעם, און ממילא דא זאגט די גמרא, זאגט שמואל אז וואס, ווען קען איך דאס נישט טון, ווען זאגן חכמים מען קען נישט טון אזא זאך, דאס איז דווקא מיט געלט, דו זאגסט מיר איך וויל מיך קויפן א חלק אין דעם עירוב, דעמאלטס ארבעט עס נישט, אבער איך שיק דיך אלס שליחות, דו גיי מאך פאר מיך א עירוב, אין אזא פאל ארבעט עס יא, און ממילא איז נישט קיין שום פראבלעם, אויף סיי לפי רבי אליעזר וואס איז אוודאי נישט קיין פראבלעם, און סיי לפי חכמים וואס האבן חולק געווען, אבער זאגט קלאר אז ער וויל צו יענעם מאכן א שליח, דעמאלטס אוודאי ארבעט עס יא.